Indonesia saat ini so isu nasional, kang, nasional to, tentang demo yang diselenggarakan masyarakat for protes DPR to. Betul. DPR. Kong abis itu sekarang ada kasus, itu menelan korban di demo itu. Saudaranya torang, sapa tadi depe nama? Afan. Afan Kurniawan. Iyo, salah satu driver ojek online. Dia turut berbelasungkawa, kang. Turut berduka cita. Turut berduka cita. Semoga keluarga yang ditinggalkan boleh disejahterakan. Karena korban ini, Bos. Iyo. Korban yang di mana itu dapa sambar deng oto Brimob. Iyo, dilindas, dilindas, dilindas. Dilindas, ya? Dilindas. Bukan terlindas. Kalau kita mo lia tu video sih, seharusnya dia dapa lia ada orang, toh. Kan pas pe sambar, nda usah ngana agak bagitu, bagitu. Mar betul, pas pe sambar kan dia cuma bajalan terus tuh, tu oto. Nah, iko di situ kan kita apa tuh, kita berhenti dulu. Seharusnya kalau sama ini kan dia bawa mundur dulu. Belok kanan ki atau belok kiri? Iyo, ini selaku yang tahu bawa mobil, kan. Kan yang tahu bawa motor. Cuma nda tahu depe kondisi katu itu bagaimana. Cuma salah no memang dia. Apakah tu di oto itu terancam itu, dorang merasa terancam nda dorang? Cuma setahu kita ya, Pen, itu mobil Barakuda kan itu. Iyo. Antis. Itu mobil, itu oto itu anti peluru. Maksudnya, nda sembarang orang dang boleh mo se ancor tu oto itu dang. Iyo. Karena dia sama dengan semi tank kan itu. Semi tank. Jadi kalau depe logika mo se bale dorang dia terancam, sebenarnya dong biar cuma berhenti. Berhenti ba dia. Nda jadi apa-apa, nda jadi apa-apa. Paling kan tu ba demo cuma bulu. Iyo, kayu. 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 Begitu kan. Sedangkan peluru berapa mili saja. Mar, ngoni tahu nda kiapa dia se lari kencang tu oto? Kencang itu toh, cepat. Laju sekali itu memang. Cepat, kita cepat. Iyo, laju. Belum tahu kan. Cuma kan tujuh orang sudah dinyatakan sebagai tersangka. Oh, yang di dalam oto. Yang di dalam kendaraan mobil. Ada. Terus, yang katu dapa sayang lagi, ternyata kote yang bersangkutan nyanda mo iko demonstrasi. Ya, ternyata ada bukti chatting terakhir mo antar makanan. Makanan, kan? Oh, makanan. Antar makanan. GrabFood. GrabFood. Kan dua sebenarnya yang korban toh. Dua korban, satu mati, satu Grab, satu ojek. Kan beda toh. Begitu. Nah, ini yang mo tanya, ngoni kan aktivis tuh di kampus tuh. Orang dua jo. Maksudnya dang, for mo bademo, unsur-unsur apa atau depe mekanisme bagaimana? Eh, bagaimana? Unsur-unsur, mekanisme. Mo bademo dang. Ya, bademo tetap pertama torang musti cari dulu, no. Lia dulu, kalo misalnya ada masalah yang torang mo bahas sama-sama, baru kelar tu kaji dulu. Oh, harus ada yang disuarakan, kang? Iya. Suara toh. Nda sambarang tuh. For kepentingan rakyat toh. Iya, kepentingan rakyat. Sama dengan ini kan jelas tuh dorang pe tuntutan apa, tuntutan dari buruh. Ah, depe izin-izin ba demo itu. Surat pemberitahuan, bukan. Pemberitahuan, tetap musti balapor di kepolisian. Oh, cuma kasih tahu. Surat, iyo, pemberitahuan. Izin. Hah? Itu izin. Oh, iyo, kan. Oh, iya, perlu toh. Cuma kan maksudnya kalau mo bademo, sebenarnya kok kalau kita lebih cocok itu surat pemberitahuan kan itu ke pihak kepolisian, supaya dorang tahu. Dong tahu dan pasti kan dorang supaya dang kalo torang mo demo, dorang nda musti tertib. Karena kan torang ada babilang toh, begitu. Nah, kan yang bademo kan menyuarakan aspirasi masyarakat toh. Iya. Ini kan kejadian torang bademo ka DPR toh. Ka DPR. DPR. DPR pasang nih polisi-polisi. Iya. Kiapa polisi-polisi dengan tu bademo ja baklain? Nah, kalau menurut kita ini, depe logik yang kok paling lawak, ngoni tahu, kalau ngoni lia berita kemarin, bahkan itu anggota dewan dapa himbau kerja dari rumah pas mo ada demo. Dong nimau pi kantor. Nda usah, itu dihimbau dang dari, kalau ngoni baca di berita itu ada. Yang depe logika kan harusnya kalau orang mo datang bademo, dorang kan mo cari anggota dewan ini. Berarti harus ada dialog di situ toh. Oke. Yang depe lawak kiapa dorang pi di rumah, bagitu dang kok depe logika dang. WFH kan? Iyo, WFH. Di situ saja kan so lawak tuh kong. Seharusnya dorang yang terima lah ini masyarakat, mar dorang pasang katu nan aparat sebagai tameng, ya? Sebagai tameng. Kalau kita sih pe pandangan bagitu no. Oke, jadi rakyat deng rakyat baku ajar. Rakyat deng rakyat baku bage. Gitu, kang. Dan memakan korban. Nah, mar itu kan tu yang meninggal, tu yang nenda, tu yang korban dapa pukul. Iyo, banyak. Ada bahkan ada 600 pemilih deng tu nda punya pilihan. Iyo. Polisi kan itu yang beredar kan tuh yang. Iyo, bagitu. Kan ada 600 orang ditahan di Mako Brimob sekarang tuh, yang iko demo. Peserta demo, kang. Peserta demo. Yang ikut demo. Itu cuma peserta demo atau dengan semua yang ikut demo, no, ada beberapa, jadi beberapa mungkin, no, yang diduga pelaku-pelaku utama di demo. Paling dorang pe tuduhan karena ngoni provokator. Jadi yang ditangkap itu selalu depe tuduhan dorang provokator. Itu provokator, Oh, begitu, kan? Provokator. Iya, itu biasanya begitu. Kage ada dari polisi. Nah, itu komang kurang tahu, no. Kurang tahu. Ada, Oh, biasanya ada. Biasanya ada. Ada, Ada toh? Biasanya. Nah, jadi begini kwa, Pen. Sedikit menambahkan Bung Yosi da bilang tadi tentang demo toh. Biasanya kan itu diawali dengan konsolidasi. Nah, konsolidasi itu harus steril. Biasanya, iya toh? Iya, betul. Karena di konsolidasi awal itu ketika so mulai ada mata-mata, di situlah mulai itu taktis dan strategi so terbuka. Nah, demo kan sebenarnya itu bentuk torang pe aspirasi kepada pihak-pihak terkait. Kalau di sini kan yang disuarakan oleh rakyat ini kepada DPR RI, banyak sekali kan depe isi tuntutan, salah satunya itu kenaikan tunjangan. Tunjangan. Ya toh? Tunjangan DPR RI naik, kinerja minim, rakyat semakin sulit. Sana sini dibayar, sana sini dikenakan tarif pajak. Iya kan? Yang sebenarnya paling berat for kita itu kinerja minim. Kalau kita pun mau naik apa-apa, yang penting dong pekerja nyata. Iya, selanjutnya menanggapi itu Pena bilang tadi tentang provokasi, kang. Provokator, dang. Nah, kalau pa torang pe pengalaman lalu, memang ada beberapa oknum yang torang rasa menjadi provokator. Memang ada berarti, serta cek per cek, ternyata bukan bagian dari mahasiswa Oh, bukan. Universitas Negeri Manado. Waktu itu torang bademo dulu. Iya. Gitu. Jadi ada no tu bagitu. Kalau sapa? Dorang sapa dong? Kita ndak berani sebut dorang. Maksudnya dorang dari pihak mana? Nggak tahu pokoknya. Masyarakat, pokoknya dorang masyarakat. Wah, sama dengan Yosi bilang, Oh, penyusup. Iya. Dorang bukan mahasiswa Universitas Negeri Manado. Contohnya seperti itu ya kalau pa torang. Iya, mungkin saja kalau di video beredar kan, kalau di video beredar kan ada tuh yang pakai jaket putih. Yang pakai, iyo, da pakai topi begini kok. Iya, biasa kan dong pe gaya memang dengan hoodie begitu selalu, hoodie, topi, so. Dorang pe gaya selalu dengan hoodie, dengan topi hitam. Ini mata-mata ini, Pak. Ya, tarik dari topi tuh. Di kita coba uni, kali itu polisi, intel-intel, dari preman-preman dong bayar dari mana sto, dong suruh dang. Ya, masuk situ ya bikin kacau. Jadi pada dasarnya pendemo tidak mau chaos. Sapa sih yang mau suka pigi situ kong mo babodok diri dang? Logikanya, eh. Iyo. Kita mau demo, mau menyuarakan kita pe aspirasi. Kita mau ndak mau kena pukul? Ndak kan? Torang kan cuma mau menyampaikan aspirasi, logikanya aja kan begitu toh. Polisi pun demikian toh, cuma berjaga dang. Polisi deh sesuai perintah toh katu dorang. Ah, cuma waktu torang pe pengalaman itu toh, torang ni mo suka kacau. Tapi ini oknum-oknum ini yang torang dapati bukan mahasiswa, dorang yang mo suka kacau. Oh, iyo. Ah, kita ndak tahu depe logika ini apakah bisa mo, ini analogi ini bisa torang mo sinkron dengan yang terjadi di Jakarta. Apakah tu kacau pertama itu ditunggangi memang oleh dari masyarakat langsung atau ada oknum-oknum? Agenda terselubung toh? Begitu dang. Kan mulai kalau beredar, ini kan polisi kan coba melawan tuh itu. Itu kan oto cepat sekali tuh. Cepat sekali. Itu tuh nintau sih jadi bagaimana. Kejadian bagaimana? Kemungkinan itu orang tahu semua, Pen. Itu kan so kacau dari apa toh, dari sebelah toh kong so chaos, iyo, dia memang so chaos. Maksudnya dua jalur kan itu. Polisi kok selalu ja babela toh misalkan. Bagaimana torangnya nak melawan, ngoni so lempar-lempar begitu. Iya. Kan begitu toh. Berarti indikasi ada tuh provokator, terprovokasi tuh dorang itu paling. Belum tentu juga sih. Yang paling sering sih kok memang provokator itu no, yang memang bukan entah dari pihak mana dorang yang bikin kacau kong itu yang jadi alasan polisi. Cuma beta kok kalau dari kita dang, antara polisi dengan masyarakat, polisi kan dorang ditugaskan for mo itu, nggak usah kok melawan. Mengayomi masyarakat. Iya, mengayomi. Kan dorang dilengkapi dengan dong pe jubah-jubah itu, perlengkapan. Kalau kasiang masyarakat. Kan itu ada pen tu postingan beberapa oknum anggota yang memanas-manasi suasana. Yang pen ada posting dah. Betul. Tuh, polisi-polisi tuh, kelar dorang mungkin melakukan penjagaan, kono bilang, "Oh, cuma begitu, Ren, anak STM," begitu kan. Tersinggung anak STM kan? Iya, STM tersinggung. Begitu. Iya, memang cuma begitu, karena ngoni dilengkapi, dorang kasiang cuma pigi apa? Cuma pigi dengan umbul-umbul itu. Umbul, iya, begitu. Maksudnya dang, yang kita protes di apa? Di polisi, deng torang pe samua ini sih, di DPR. Mungkin yang jadi panas karena torang Perlu polisi toh, perlu toh polisi. Oh, iya. Mar cuma orang-orang yang mengisi posisi-posisi itu nda kompeten. Sama yang terbukti itu polisi-polisi muda yang beba status bagitu. Seharusnya nda perlu bagitu. Iyo, masa dorang batantang-tantang. Iyo. Setelah datang bilang, "Torang cuma membela diri," kan. Ah, begitu. Kong coba tantang, oh, lebih banyak kita cuma tembak deng gas air mata. Kalau kita sih pimpinan dari kepolisian itu musti tegas. Dan kalau kita musti mundur. Karena belakangan ini so, kalau kita ya. Sapa pun. Iya. Sapa pun itu yang terkait, kan, toh. Kalau kita so musti tegas. Betul. Karena ini maksudnya so menelan korban jiwa. Masa torang mo kembali lagi di zaman dulu di mana pendemo selalu dapa sikap kekerasan bagitu, toh? Iya. Ini kan maksudnya demo berjilid-jilid dari tahun ke tahun selalu musti ada sikap-sikap represif dari aparat. Iyo. Kong itu selalu terjadi, begitu dang. Mar kalau kita dalam hal ini, kalau katu nantorang mo salahkan sepenuhnya pihak kepolisian dang, Polri toh, pasti akan ada pembelaan kalau dorang hanya menjalankan tugas, mengamankan. Toh? Depe inti utama kok kalau DPR nda ada di kasus ni dia kan, tu cerita-cerita berita yang beredar sekarang nda mo ada itu. Masuk sih. Coba bayangkan kalau misalnya polisi so ada toh, ini so rame. Iya, iya. Pendemo datang. Kong kan pimpinan DPR datang. Mari jo torang bacerita sama-sama. Iya, begitu. Selesai itu. Iya. Paling langsung aman itu. Aman. Nda mo ribut. Sama ini kan tuh Dela kan pake hitam, dia mewakili masyarakat. Oh, iya. Torang kan ijo, torang ojol-ojol ini. Merah pemerintah. Merah putih. Indonesia. Bagaimana tanggapan Bapak? Pa tong pe pemerintah, pemerintah. Kan DPR ini terselamatkan dengan berita ini. Polisi dengan masyarakat tuh begini tuh. Iya. Iya. Harusnya yang jadi depe Jadi topik utama. Topik utama DPR ini. Padahal nda ribut sebenarnya kong dong se maso tu orang. Maksudnya tu dorang masyarakat yang da pi bademo itu. Iya, kan tetap, iya, iya. Maksudnya perwakilan yang se maso di gedung DPR. Torang lalu kan di sini aman. Padahal berapa banyak tu da demo itu? Oh, banyak. Banyak sekali tu da demo dulu. Mar ada dorang da terima kang. Ah, dong terima, baru dong sedia akang minuman segala macam. Oh, jadi dari sudut pandang yang bademo le, orang senang tuh kalau beberapa dengan dorang-dorang dang. Nda mungkin le katu bademo pe nda datang tu Ibu Puan misalnya. Pe datang kong langsung anarkis, nda mungkin. Kan torang musti yang baru ngoni, Ibu Puan ada apa? Sementara dari Torang nda tahu. Ada bauni sto dari rumah kan, atau ada sementara bekerja katu dari rumah kan, depe himbauan dorang kerja dari rumah toh. Padahal nda ribut. Selaku penganut ajaran Bung Karno. Bung Karno bagaimana? Oh, iya kan? Bagaimana? Nah, kita kan mengagumi marhaenisme. Oke. Bukan mengagumi satu partai politik. Iya, iya sih. Ya, toh, Pak? Jadi begitu. Depe maksud itu no, depe yang pokoknya dari kejadian kemarin yang paling lawak menurut kita itu no. So toto kok mo ada demo bukannya di kantor kong. Cabut no tu. Iyo tuh, malahan te dorang cabut dari kantor, lawak sekali dang itu dang. Nah, gimana eh? Kalau kita Apa? Lanjut, lanjut. Eh, torang lanjut, lanjut, lanjut. Kalau kita, maksudnya mungkin kita sedikit berbeda ya. Kalau depe posisi anggota dewan ada di situ kong masyarakat dengan tendensi yang seperti itu, karena ini masyarakat-masyarakat di situ berapa persen sih yang mereka tahu depe hasil, depe isi tuntutan? Kebanyakan kan cuma tahu bubarkan, iya, bubarkan DPR. Bubarkan DPR, bubarkan DPR, bubarkan DPR. Jadi tambah lagi aksi kemarin kan, yang kemarin itu nda ada depe sapa depe, torang kan nda tahu korlap Kurang jelas, sapa. Kurang jelas. Iya kan, kalau torang demo kan pasti ada korlap, depe mediator, depe penanggung jawab dan lain. Aksi demo kemarin kan itu ada indikasi, ada indikasi. Bukan dari serikat buruh itu kemarin? Bukan, yang serikat buruh tadi hari ini. Oh. Serikat buruh 26, kemarin yang 25 itu lain. Nah, jadi Mar pas depe kejadian tu serikat buruh atau? Tu kejadian kan kemarin. Kemarin tanggal 28. Oh, iya. Tanggal 28. Iyo, itu tu tanggal 25 tu. Iyo, yang mulai dari tanggal 25 itu. Ya kan, mulai dari tanggal 25. Kong jilid duanya kemarin tanggal 28. Nah, jadi yo, tapi kan tu yang kemarin itu dari serikat buruh, chaos kan depe malam toh. Chaos. Ah. Mungkin itu no kurangnya apa? Koordinasi kang dengan masyarakat dang. Berarti nya jelas dang depe apa tu masalah mo angka itu, deng pelaksana apa? Iyo, ya, kembali ke sama yang kita bilang tadi, kalau misalnya posisi anggota dewan dengan situasi sama dengan begini dang, tetap dewan nda mau keluar. Dengan alasan tako. Depe tendensi panas, Del. Sama dengan contoh tu demo apa tu Habiburokhman kong dapa lempar dengan botol Aqua. Dia mau coba redam. Karena kan tu masyarakat orang nda pernah tahu to depe. Nah, cuman sebenarnya DPR langsung berstatement. Sampai saat ini kan statement dari DPR belum ada yang torang tunggu. Sampai torang barekam. Iyo. Sampai saat ini torang barekam hari ini. Pak Presiden pun da kasih apa tadi itu? Lewat bukan depe akun, bukan Yang kita tahu cuma salah satu anggota DPR Sulut, bukan mau promosi, mar Ibu HBL, dia menolak. Oke. Dia menolak kenaikan tunjangan. Oke, iyo. Ibu Hillary ya. Yang kita tahu satu, itu. Kita mungkin kurang update sampai hari ini, kita belum lihat statement, dan kita harap Ibu HBL dan kawan-kawannya di sana, kalaupun menolak bukan cuma beliau. Supaya ditoki kan, diketuk kembali dang bahwa Ah, ini so depe asal masalah, kang. Iyo. Kiapa dong demo to? Salah satunya kan itu, pemicunya itu. Iyo. Mar ada apa no? Ada banyak, ada lima tuntutan. Ada banyak tuntutan. Ada banyak, iyo. Baru sama dengan tu undang-undang perampasan aset. Perampasan aset. Itu kan dari dulu nggak kelar-kelar sampai sekarang. Toh? Mar kan kalau kejadian begini, kalau menurut kita ya, bisa jadi demo-demo sebelumnya kejadian begini banyak. Mar disembunyikan. Ini kiapa dapa tahu? Karena medsos. Kejadian bagaimana? Yang Sama dengan korban ini. Oh, iyo. Yang dapat pukul itu. Bisa saja. Selalu ada. Dulu-dulu begitu. Selalu ada, selalu ada. Cuma kan Dorang dulu dapat pukulan deng. Pukul pernah. Iyo. Apalagi 98 toh. Oh, itu. Oh, kalau itu kuman memang. Itu kalau zaman sekarang, oh, banyak sekali kasus. HAM, HAM. HAM. Iyo, kong kan yang 98, 98 toh, dorang yang suruh torang toh DPR. Bardang. Dorang kan yang dudu-dudu sekarang. Ya, kebanyakan aktivis 98. Kalau tanggapan bagaimana itu? Iya, Budiman Sudjatmiko. Noel. Siapa? Noel. Adian, Adian itu, Adian Napitupulu. Oh, banyak. Fadli Zon le, Fadli Zon. Aktivis 98. Nah, kalau menurut ngoni bagaimana? Gitu. Bagaimana? Kalau kita nda masalah, maksudnya ketika dia waktu bakuliah jadi dia terjun dunia politik dang, mar. Oh, bukan itu. Depe apa dang? Dorang kan suruh turun itu toh, yang rezim saat itu kan torang nda terima toh. Kok dorang yang banyak duduk ini kok sama aja dapa rasa? Kan begitu. Maksudnya, iyo, dorang, harusnya dorang kan. Iyo. Mungkin so pe bayangan harusnya kalau ada demo besar sekarang, deng dorang ada di jalan. Iyo. Maksudnya ini kan dorang yang pegang kontrol toh sebenarnya. Ada dang boleh sampaikan tong aspirasi, mar kayaknya nyanda jo. Nda. Kalau sekarang, buktinya sekarang dorang nda ada suara Begitu jo toh. Karena kan itu kan so beda. Iyo. Biasanya kok kalau sudah dalam sistem kan. Atau begitu so kan kalau aktivis so tercampur deng artis kan. Kan torang DPR RI itu semuanya selebritis toh. Iyo. Oh, iyo. Siapa kok? Cuma ada yang mengundurkan diri tuh artis. Siapa tuh? Siapa tadi nama itu? Siapa? Nyanda ya? Nanda ya. Orang mengundurkan diri, cuma dia tolak kok itu depe apa itu dia. Artis kok yang sebenarnya yang bikin ini booming artis. Karena statement-statement atau dong pe cara menanggapi kritik rakyat. Bernyanyilah. Iyo. Terus tertawa. Iyo toh. Bagaimana? Bukannya dorang rapat membahas ini masyarakat pe Keresahan. Keresahan masyarakat, dia suruh bernyanyilah dan terus tertawa. Itu menandakan apa? Keresahan masyarakat bukan dong pe keresahan, Bos. Bisa jadi itu, Bos. Iyo sih. Tapi nda bisa dipungkiri. Kenapa ini artis bisa duduk? Nah, Torang musti tahu ini logika. Popularitas. Jadi begini ya, politik gagasan akan selalu kalah dengan politik uang. Oke. Kalaupun masyarakat, motor ini, kalaupun saat ini masyarakat menyampaikan depe aspirasi kong tidak didengar atau sampai di titik saat ini, itu pasti kalau dorang bilang kan nggak mungkin ada asap pun ada api. Ya toh? Depe pemicu siapa sih sebenarnya? Torang musti sadar, Pen. Torang musti sadar bahwa torang pe pilihan ini DPR yang saat ini duduk di saat ini, torang pe pilihan dulu. Iya sih. Taruhlah sekarang torang kritik. Torang kan menjalankan fungsi negara demokrasi. Iya, iya. Oke? Iya. Torang pe fungsi kritik terhadap pemerintah. Iya. Oke? Setuju. Torang pe demo turun lapangan menyampaikan aspirasi. Oke. Tapi ada satu hal yang harus torang rubah sebenarnya. Jauh sebelum itu. Masa popularitas jauh lebih penting daripada orang yang punya kredibilitas? Mungkin mau bandingkan, sorry ya, ini beberapa artis ini mau bandingkan dengan kredibelnya Della, masih Della lebih kredibel. Ada satu contoh sih kalau artis, kalau Yang bermain di Bajuri, namanya apa ni? Ya, Neneng, Pak, Neneng. Oneng. Oneng, Oneng. Rieke Diah Pitaloka, toh? Pitaloka, yang selalu ribut dari Dia, kalau dia memang kita akui. Iya. Kita akui. Mar kalau artis-artis lain dang? Belum teruji. Iya, karena artis kan di parlemen kan torang butuhkan dorang pe pande, ideologi, ideologi, dengan misalkan dialektika, cari masalah, apa masalah, timbulkan solusi, itu kan yang torang perlu. Maksudnya ketika dorang berdialog, baisi dang. Iyo. Bukan cuma persepsi kosong. Sama yang Nafa Urbach tuh. Kan Nafa Urbach tuh yang memicu lagi tuh. Satu kata, iyo, perlu kata tuh 50 juta itu. Karena apa? Kita kata dari Bintaro mau ke sini, kita butuh waktu lama karena macet-macet ini, supaya kata torang boleh kontrak rumah dekat Senayan situ. Iya, kontrak rumah kan terus. Jadi begitu sih kalau kita, ya jangan salahkan kan tuh kalau memang, ya, ini bentuk aspirasi, oke. Tapi dari kasus ini kan harus ada depe tindak lanjut bahwa Indonesia harus berubah. Iya, no? Iya toh? Politik gagasan, torang musti lihat ini kader partai atau siapapun itu yang mencalonkan diri berdasarkan dorang pe capability. Capability. Betul. Bukan cuma gara-gara dia anaknya ini, dia banyak doi, dia pengusaha ini, ini. Oke, kalau dia bla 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 bla, dia pe latar belakang, kalau dia punya kapasitas dan capability, silakan kan. Supaya kan tuh begini ya, nyanda mau terjadi. Kalau ngoni menanggapi Syaroni pe bilang, Orang yang cuman mental bilang bubarin DPR, itu adalah orang tolol sedunia. Yang bilang bubarkan DPR tolol. Tolol atau biongo. Ini kan dia sudah dapat pecat dari Komisi 3 toh? Oh, dia sudah pecat. Iya, sudah jadi anggota biasa dari ketua. Sudah jadi anggota biasa. Oh, kita, info terakhir kita baca, eh. Ya, torang cuma ini berdasarkan berita-berita yang tersedia, toh. Baca di internet. Ini Syaroni so terlalu berlebihan, Pak. Iya lah, toh. Oh, sementara kalau torang bauni apa? Bauni Denny Sumargo pe podcast dengan Pasha. Baku dapa Pasha Ungu dengan Ferry Irwandi. Kalau mo kutip apa yang Ferry Irwandi bilang dang waktu itu, sebenarnya kok depe masalah lei, ini respon dari Dewan. Respon dari Dewan dang yang beking. Masa Oh, iyalah. Dia bilang tolol. Ini kan harus, ini harusnya jadi, kiapa sih sampe masyarakat bilang begitu? Itu yang harus dipikirkan. Bukan, jadi misalnya Pena marah pa kita toh, kita cuma mo marah bale pa Pena tanpa ta pikir kiapa Pena marah pa kita. Kan itu dong pe logika yang Demokrasi kan yang paling tinggi rakyat tuh. Iya, kedaulatan rakyat. Iya, orang kan semua karyawan. Kalau mo karyawan tuh dewan-dewan ini. Karyawannya rakyat seharusnya. Iya, seharusnya. Pembantu. Pembantu, betul. Bung Rocky bilang lebih soe itu dari itu. Budak. Budak. Seharusnya tuh. Maksudnya seharusnya sadar lah gua kalau ngoni bekerja untuk rakyat dan begitu dan. Kita inga Mamang Pacul toh, yang pas Pak Mahfud bilang dang, sahkan undang-undang perampasan aset. Aset. Kong Pak Pacul bilang, torang sini ada yang ja suruh. Torang orang-orang partai. Iya, iya, iya. Udah, itu parah sekali itu. Iya. Maksudnya so nda, DPR so nda malu dang dipertontonkan, mempertontonkan hal-hal seperti itu. Hal-hal kemaluan, hal memalukan begitu dang. Kan torang rakyat tersinggung. Ih, masa torang pilih pa ngoni kong ngoni mewakili partai bukan mewakili torang? Iya. Padahal dia tahu itu masyarakat mo dengar, mar dia berani bilang, nah. Itulah yang jadi sebenarnya di DPR sekarang, samua dong pe statement-statement. Iya, betul, betul. Karena kan memang begitu tuh, kalau mo lia. Jadi tetap kalau misalnya dorang sekarang dulu karena torang rakyat, cuma kan tetap kelar tuh sudah. Kalau sudah sudah no, dong pe urusan. Mar mo campur tangan deng torang rakyat, nda ada itu. Yang dorang di dewan-dewan toh, coba taru kira kalau misalnya sekarang di sini. Contoh aja di sekitaran jo pa torang. Kalau misalnya dong bacalon, tetap mo cari pa orang-orang masyarakat. Setelah itu sudah kelar, hilang. Iya sih, di masyarakat. Duduk hilang, ya. Hilang. Di masyarakat juga, iyo, kasi torang juga kok, toh, mo bapilih figur, tong anggap dia bagus, kalau mo banding 250 ribu. Iya. Begitu dah. Ah, kalau ngoni dang, kita balik bertanya. Apa sih yang ngoni harapkan dari dewan yang ngoni pilih baru-baru? Dewan. Kita golput lagi. Yosi ada bapilih ya pasti toh. Ada. Kita apa yang ada Yosi harapkan? Kita siapa kita ada pilih semua? Kita harapkan tuh dorang membangun torang pe Minahasa sini. Apalagi yang torang yang lebih, kita kok lebih fokus ke Tondano. Kalau dewan kan dorang bukan membangun, dorang cuma kan tetap dorang legislatif. Iya, mereka tetap dorang kotong pengeluhan-pengeluhan dorang. Bagaimana? Iyo, tetap kan melalui dorang. Maksudnya sampe saat ini kok indikator le kerja dari dewan di sini kan belum, torang le nda bisa lia depe ukuran sampe di mana. Aspirasi yang masyarakat mana yang dorang boleh bawa sampe saat ini, iyo toh? Karena torang masyarakat sini kalem-kalem. Iyo, betul, itu real. Kita salah satu juga itu. Kalau kita sih bukan kalem, ya. Apa dang? Apa? Diam. Memilih diam. Memilih mau itu dang, ni mau repot. Ih, mau repot. Torang. Karena memang torang. Oh, kita bilang sekarang, torang musti barepot, deng gereja musti barepot sekarang. Jadi begini. Iyo. Iyo, betul. Karena ketika nda ada kritik sama dengan yang selalu Edgar bilang tadi toh, fungsi negara demokrasi dang toh. Kalau misalnya torang nda ada kritik. Coba kita yang mungkin ada beberapa ta pe tamang yang ketika torang membahas begini, dorang rupa agak kurang tertarik, ya. Oke, oke. Iyo, iyo. Kita coba di posisi pa dorang, karena torang coba meyakinkan. Iyo, iyo, iyo. Oke, oke. Oke. Kita, kalau misalnya, kan ini negara Edgar lagi kacau dang. Sekarang apa yang torang mo beking? Maksudnya sebagai masyarakat, taruhlah kata dorang di jauh sana, toh. Kita le sepakat kwa deng ngoni pe konten, mar kita ada karja, no. Oke. Biar jo. Nah, itu yang masyarakat yang tahu. Iya. Itu berdampak sekali pa tong pe kerja hari-hari, pendidikan, kerja, pajak. Pajak, iyo. Itu yang masyarakat yang tahu, toh. Ngana bingung tuh ketika ngana mo menjelaskan itu lagi ke dorang. Betul, betul. Dorang cuma bilang, "Tetap kwa apa yang pemerintah beking so betul." Iya. Tak sakit kepala ngoni. Itu tetap kwa torang sini kalem-kalem. Menurut kita, misalkan pemerintah maso di gereja kase bantuan, dong kase bantuan 10 juta, baru da makang 100 juta. Kalau menurut kita begitu. So seterbuka itu di medsos. Iya. Torang jadi pemerintah itu, tu tong bakase bantuan, for mo tutup apa yang tong da ambe. Meskipun kadang tong da kase 10% dari yang tong da ambe. Di gereja-gereja kan begitu toh. Dan masyarakat dengan senang hati menerima, terus bilang, "Oh, bae-bae sekali dia," begitu dang. Itu yang maksud toh. Sepakat, sepakat. Sepakat. Mar kalau masyarakat, sama Edgar bilang tadi, dong bilang, "Samua perlu doi." Paling begitu toh, dong ja bilang. Kerja. Ya, padahal depe pengaruh. Karena begini, depe konsep pa masyarakat juga, ketika mungkin orang pilih yang, mungkin ya, ketika dia lah yang mau mencalonkan diri atau Yosi dang. Dengan segala macam konsep pembangunan yang ngoni tawarkan. Oke? Kong kita yang masyarakat, ada juga kan masyarakat akan berpikir, "Sama jo. Biar le ngoni sekarang bangun-bangun bagitu, mo biking bangun bagus, misalnya tong pe kota ya, Tondano, eh. Ketika ngoni dudu, ngoni juga mo lupa pa torang." Iyo, si stigma itu so ada to, so dibangun dari dulu. Jadi, lebe bae pilih pa pena jang so pasti-pasti kase 200 pa kita. Iyo. Iyo, toh? Karena nanti dia so nda mo kase apa-apa juga. Sama jo dia jo dudu le, sama jo mo pilih ngoni dua, dia bawa gagasan, pena bawa doi. Doi, kita lebe. Jadi ketika jadi hal seperti ini, hal yang Berarti ngana pe maksud harus dikembalikan ke masyarakat. Iya. Iyalah. Kalau torang sengaja dibodohi, kan? Karena pemimpin saat ini, dewan, kita berani berstatement bahwa anggota dewan saat ini mungkin lebih dari 70% tidak punya capability. 80. Masih naik tadi. Lebih banyak ini, lebih banyak. Karena begini, bahkan ta bilang, mar nda 100% to. Masih ada yang bagus. Masih ada yang bagus. Kita harus bilang dewan itu masih ada yang bagus. Sama yang torang, tau torang ampa ini. Yang mo jadi itu, bayar torang for pilih pa dia. Bagaimana tong mo percaya pa orang bagitu? Kan itu, iya. Itu nda masuk tong pe logika, kan? Kalau tong bapikir tre. Iya, betul. Dia ingat tu yang jadi le kwa buta huruf. So tau-tau wah masyarakat, tapi dia so kaluar doi. Dia tau dia dudu di situ. Dia tau dia dudu di situ karena perwakilan rakyat. Dia merasa, iya toh? Merasa jadi bos tadi. Kiapa dia bapikir bagitu? Karena dia nda dekat dengan Tuhan. Di gereja jadi begitu. Bagaimana itu, Yosi? Kau yang dekat dengan Tuhan. Saya nda tahu kok soal itu. Soalnya kan orang kalau jalan kan di atas. Begini toh? Iya, iya. Di atas. Ja bagini dang. Mar ada kan tu so dapa tangka, nanti pulang bagitu ulang lagi. Oh iyo, ada tu yang mantan napi korupsi yang da jadi apa, komisaris apa? Baru-baru itu, ini dari Ih, mantan napi korupsi jadi komisaris Angkasa Pura mana? Iyo, itu tu maksud. Itu. Bilang juga mantan calon gubernur baru-baru ini lah, so toh. Ini maksud kan mantan. Iyo. Karena jalur, itu semua karena jalur. Itu no, tapi maksud. Ada lupa apa? Iyo, iyo. Ta lupa, ta lupa. Tapi maksud tu ta mo inga sama kita yang lantik bagitu dang. Ta mo cari inga di mana dia. Ya, ke depannya bagaimana jo kasiang. Ini so kacau ini. Iya. Bagaimana seharusnya torang mo tanggapi ini masalah, mo selesaikan ini masalah ya? Mo selesaikan ini masalah ya. Selesaikan ini masalah. Ya, anggota DPR no, bagaimana? Apa tu torang boleh beking selain beking ini podcast? Iya sih. Dorang keluar statement. Polri sudah pas turun. Bukan cuma statement no. Sampai sekarang. Tindakan. Tindakan. Kayak gitu sih. Iya. Bukan lagi statement. Statement kita boleh bilang, oh iyo, torang, Iyo, minta maaf. Torang mau atur ulang di rapat sabantar, mau atur ulang depe tunjangan mau dihilangkan, mau nanti mau atur ulang. Itu statement. Tapi kalau so memang tindakan, ya toh, langsung di sidang ini hari le kalau perlu. Iya sih. Sidang online jo no, lewat Zoom. Di kasus yang seakan-akan merugikan semua pihak, ada yang untung. Sapa? Ada apa? Ada yang untung. Ada yang diuntungkan, merasa diuntungkan. Sapa dang? Yang misalkan pro Jokowi, dong usut-usut Prabowo supaya turun. Yang kita mau itu, yang kita nda terima ya. Dong usut-usut. Kan Pak Presiden sekarang so diusut toh, turun toh banyak. Kapolri, kalau Kapolri kita setuju karena dang belakangan ini dang Polri so nda bisa membangun kepercayaan masyarakat. Semena-mena. Setuju. Kalau Pak Prabowo kan dong usut turun, bisa jadi supaya Gibran naik. Politik kan seperti itu. Betul. Tapi kan depe tuntutan turun itu PraGib. Oh iya. Ih, kalau pro Jokowi. Ada kan orang barisan pro Jokowi itu. Jadi Pena merasa ini demo-demo ini ada yang menunggangi juga ada. Iyo, kita merasa begitu sih. Ada yang cari untung dang di setiap masalah yang menunggangi apa. Depe orang-orang itu yang bademo memang benar-benar ingin menyuarakan rakyat. Mar dorang memanfaatkan ini situasi. Iyo, ada yang Cuma iyo, cuma ada yang memanfaatkan kesempatan tuh. Mar itu kan memang selalu ada di setiap aksi. Di setiap aksi akan ada orang-orang yang memanfaatkan ini situasi, entah dorang mo pake ini for menyerang DPR, menyerang aksi massa, ini massa yang turun, atau menyerang pemerintah. Banyak sekali dang yang, mar kalu dari Pena pe pandangan katu, yang dari situ dorang begitu manfaatkan. Tuh. Ini kan asumsi saja. Kita mau lebih baik Edgar tuh duduk daripada Gibran. Oh, mar Edgar kok nya pilih dia, dia sana. Iya, kita ada pilih Prabowo Gibran. Iya le. Kita le sih, kita Gemoy bagaimana tuh goyang, Gemoy? Tahu. Karena ini bagoyang nih negara ini makan. Ada pilih Prabowo. Hah? Mar sebenarnya kalau kita ada ikut Prabowo, Iyo, nda masalah. Prabowo, Pak, susah juga katu jadi Pak Prabowo. Susah. Sulit. Babela ini, Kak. Presiden kuman Begini, kita sekarang sudah begini. Iya, iya. Kita selalu bilang tuh ada beberapa ta pe video, ta pe statement ta bilang Prabowo baik. Oke? Depe salah apa? Dia bangun tu kabinet so talalu banya tu orang. Ada menteri, ada depe wakil menteri. Sabantar so ada dua kepemimpinan ganda di situ, Pak. Mar depe alasan da Buktinya jadi tuh Wamenaker sekarang tuh, Noel. Iya. Kenapa? Karena dia merasa berkuasa di dalam situ. Nah, bagaimana kalau Muhadjir reken Noel di apa? Kan dia ojol tuh dulu. Oh, enggak. Dia ojol. Dulu dia hadir. Sekarang kan dia sudah di dalam jeruji. Iya, so Shopee. Shopee Food. Dulu Shopee Express. Oh, iya, orange toh. Kanan KPK. Aduh. Baru begitulah torang pe negara katu. Mar, Depe klimaks kalau kita, maksudnya kan depe tagar sekarang bubarkan DPR, kita komang nda setuju no kalau sampe bubarkan. Oh, kita setuju. Entah apapun ini kalau kita dang. Iya, betul, nda setuju sampe bubarkan. Karena tetap mesti ada pemerintah tuh. Kalaupun nda mau bubarkan, tu orang-orang yang nda kredibel rupa Edgar, maksudnya tadi kok tu se kaluar dari situ. Atau kalau sadar diri mundur. Bubarkan bukan DPR, mar orang dalam, orang, iya. Tapi dia akan menjadi subjektif depe penilaian seperti itu. Iya. Makanya kalau memang isi tuntutan bubarkan, berarti dorang yang harus berbenah. Bukan berarti harus menghilangkan satu, dua, tiga oknum itu. Iya, toh. Iya. Nggak bisa, dia kan lebe riu ini negara kalau begitu. Mar pas muncul bubarkan toh, ngoni pe tanggapan itu toh berbenah. Iya. Soalnya sapa kata tu tadi ngoni bilang yang udah bilang masyarakat tolol? Syaroni. Sama pas bilang bubarkan, dia cuma bilang tolol. Ah, di mana depe logika? Sama jo deng torang toh. Bubar jo ngoni pe TMP. Tersinggung tuh torang, oh. Masa mau bubar? Pasti kan torang telaah dulu dang, torang kaji. Iya. Apa sih yang membuat orang berpikir torang mau bubarkan torang pe TMP? Torang coba dulu. Rubah dorang pe apa? Akhirnya tuh Iyo, mengundang simpatik lagi pada penonton dang kalau dari torang TMP. Mungkin kalau di pemerintahan mengundang simpatik dari masyarakat. Harusnya itu. Berbenah yang memang bukan lagi berbenah sedikit-sedikit, langsung signifikan. Iyo tuh. Ya, so bagitu no, semoga katu nan. Oh, kalau kita nda suka tuh karena apa kata-kata so bagitu no. So bagitu no yang terjadi tuh. Oh, iya. Kan memang itu yang terjadi. Jadi sekarang baik apa yang torang mo beking? Pasti kalau torang posting ini video ada orang yang mo bilang, ada orang yang mo bilang, "Ngoni apa tuh mo beking? Kejadian kok cuma di luar sana." Ya, ini yang torang mo beking sekarang. Yang kita mo bilang ke orang-orang bawah ini. Stop jo tu terima-terima doi itu. Tolak politik uang. Kalaupun ngoni mo golput, golput jo. Kalau merasa dang nyanda ada yang layak dipilih. Selama ini kan torang memilih bukan karena torang suka bapilih, karena memang cuma nda golput. Mar bagaimana torang nda mo golput kalau nda ada yang layak untuk mo pilih? Kalau kita sih begitu. Kembali ke akar permasalahan mengenai Edgar. Maju, Yos. Semua calon gitu. Periode berikut, periode berikut. Kamu mesti banyak duit. Potensi ada. Gas. Potensi ada. Mobil so Innova. Sampai situ kan. Orang punya. Ya, rumah dua tingkat. So bangun tiga no. Pokoknya ngoni jo no yang Oh, tu maju no. Ngoni. Orang tu mundur. Orang tu dia bikin kameramen.